Hai adik-adik, kalian tahu nggak hewan lucu yang berbulu? Hitam dan putih dan suka duduk sambil makan? Yap, itu adalah panda tinggal di hutan bambu di pegunungan yang sejuk di negara Tiongkok. Mereka suka tinggal di tempat yang tenang dan sejuk, jauh dari keramaian. Makanan kesukaan panda adalah bambu. Meskipun mereka termasuk hewan pemakan daging, tapi panda lebih suka makan daun dan batang bambu yang segar. Sehari-hari mereka bisa makan bambu sampai 12 jam loh.